Tipraland saboni bagwi? IPFT tini saboni yago? Hachukni thwngkwrwng boro thangwi sogwinai? Saboba phemloknai eba saboba dophani samung khlainai? Swngmung tei phirokmungni bisingo tamo tong kok silchamung? Jotono srai srai khe nuknai chini khorangni kok salai pandani bisingtwi hasteni joto lukurok. Tabuk abo hai tongmungo, North East ni ononno state rokni ang kok saliya ba hakotorni ononno state rokni kok saliya. Shudhumatro Tripura hasteo Tiprasa rokno thansa khlaina thangkha hwnkhe ba chini Tiprasani sinimung, chini Tiprasani yakung tolani ha segwi tongnai rokno oroni rwkhlainani norok abo hai khe kwbangma kok sanmung rokbo tisakha. Abo hai sanmung rokno chini Tiprasa rokni manthai sokthai rokno mannani bagwi thangkha hwnkha hwnkhe khoroksa rajnitik thwngkwrwng ba rajnitik bodolni bini boisishto tamo wngna nangnai, bobo hai chwng rajniti khlaina nangnai ba bobo hai bodolni chwng character wngna nangnai. Naidi oro Tripura rajyo o buini hani bwsarok phaijak kwbangma. Chini sai se bangwi thangkha. Oro habwi tabuk nagorik ta naikhiya borno rwkhlaini kun subida kwrwiya. Leader thaing samani bupti leader wngkhai khlai manani borokni bagwi hamari. Oro actually kubui ma tongnai. Nije nije no ang no sio, ang se kwrwng kwrwi, ang se chalak kwrwi. Ang kwrwi khe bodol choliya. Ang kwrwi khe bodol choliya. Abono joton se beb kubui kok. Bini se onek kwrwng tongo. Bini se onek chalak tongo. Swi kwrwng kwbangma tongo, kwrwng ya. Nije nije ne gorbo khai nije nije ne wngkhunai. Abo wngkha poton. Jatini poton wngnai. Joton sai abo dangerous jatini bagwi. Bises khe abono tabuk chini rwng tongo. NC Debbarma mone khe No, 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 NC ni ba kebono yasi surnani bwkhak thangya. Chwng chini Tiprasani bagwi hamkrai kok salai tongo. Hamkrai ni jephuru kok sana thango kebono yasi suri abo ani mote hingkha ang chaya wngjago. Tabuk tei kisa swngmungo alada swngmungo jehetu tongba. Tabuk abo hai tongmungo abono lukurokno thansa khlaina thangkha hwnkhe bo mul montro ba bo character wngna nangnai norokni tabuk rajnitik netarokni. Naidi oro kubui leader oboisoi nangnai. Bini nahamani kaham wngna nangnai, character kaham wngna nangnai bo. Ebong public bai bisas chajaknai borok wngna nangnai. Bini samung bo aptwi wngna nangnai. Kintu chini oro tabuk kisa abono obab wng tongkha. Kisa neta wngkhaina bo mone khe ang sangatik torwi thangkha. Abono joton se jatini bai khoti kha. Tabuk chini Tripura hasteo, nini mokol bwskango ang saiman phano ani khuktwi ang salia, nini khuktwi ang khnana muchungmani. Kaibwswk regional party tong? Tabuk to mul chini oro INPT, IPFT, NCT, TSP. Chaita no. Suai suai Tiprasa rokni ancholik dol. Norok khaka hwnkha hwnkhe khamang nago bai pasta ba Na chwng to IPFT se, chwng to IPFT se, NC Debbarma biyang thang abo saimaya chwng. 100% IPFT chwngno. Ang wansukha kaiba. Kaiba bodolno jotono sao ang Tiprasani bagwi sanmungno segwi twi phainai. Ang tei khoroksa sao ang Tipraland obo se chini paithak naharmung. Tei khoroksa sao ADC more power. Jotono kok kaham sai tong. Bebakno chini Tiprasani bagwi nangmani. Abo hai tongmungo, abo hai condition o khoroksa borokno yasi kong bwswk hwnwi swngkha hwnkha khe khoroksa khe sao kong ba, khoroksa sao kong bwrwi, khoroksa sao kong tham, khoroksa sao kong sa. Nwng thajing saka chini borok belai khe siya, borokni nok nukhungni manwi khwnwi 200 takani kwbang wngya hwnwi nwng sao. Abo hai chini rwngmung, abo hai chini simungo chwng saboni kogo poito chasinai, hoito heart attack wngwi thwinani sara, kwmangwi chwng lama koronani sara kuno kwrwi. Hwnkhe aswk norokni kom somoi rajnitik jorao se norok, kaiba, kaiba ba kaiba kaidok rok norok bodol khaka khalai tongo, bwskango teibo khalainai. O karon tamo? Chini Tiprasano teibo jwngjal phnangmani, ang khoroksa sadharon nagarik wngwi kok sai tongo. Chini Tiprasano teibo swkak piring porai khaimani hai ma tongya da sak sak norok? Namo to naidi rajnitik gonotontro, omo to gonotontro desh, janja janjani manosikta babimani wngkha. INPT tang pherka, borok wngkha. Na, INPT ni borok ni views no ang chwng khna thangya. Tamni char pasta tei bo wngna nangkha hinwi nwng sama se. INPT bai sanmung chini samung miliya. Borok nai to more power. Chwng naio. Chini bai INPT hinmani ang thik buchiliya. Nwng ek somoyo bo INPT tongmani. Nini bodol sabo. Bujikhe ani bodol no chwng je wngko. Tabo chini INPT hwnna no. Bini naharmung more power. Animesh ni naharmung State Council. Wng kainini naharlaima bong kwnwini pherlaijak. Chini bai TSP ni same si. Bodol ni kaisa kaisa naharmung, kaisa kaisa sanmung wngwi mano. Kintu tabuk nini rajnitik jibono phano wngthung, INPT khlaikha, IPFT khlaikha, tei kaisa bodol nwng kwcharo je INPT ni pore khamani, kwbangma bodol khaikha. Mane kaisa ni pore kaisa tangwi chwng obtwi khe thanglainani nangmani karon tamo, abo bo saimana muchungmani ta. Na, oro to kisu senior leader rokni bongni tamo hwnai baksa naithokjak yangwi bongni chalokmani bai gothokjak yangwi baksa ongkhorwi thango. Mul khai o jaga ancholik dolo ang nukmani ta, ani prai 20 bosor wngna naikha. Ang 96 o chakri ni phaima ulo ang 98 o first join khaio IPFT o, prothom IPFT. Ang oro nukmani chini senior leader rok dono twi se party kaklai. NSPT agio TTNC rok bai khe kakhang saimiya. Ang khnamani aphuru ni bo senior leader rokni miliya rok bai khe kaklai. NSPT o same hai se. NSPT Horendra Debbarma, Rebroto Koloni bung kap milaiya. Duita sibir wnglai thangkha. Sibir wngmani pore Hirendra Tripura no jokhon wngkoni norwi, chairman ni norwi, KMBA no chairman khlaina naiphuru khe Hirendra ni bo jolijakha, Samacharan ni sahajyo nawi bo khlaikha. A dolo chwng khopjak thangkha. Hai se. Chwngbo saimya kwtal kwtal rajniti khaina. Tabuk ekta ni por ekta abo hai khe Amtwi khe aphuru ang nukmani ta. Amtwi khe kaklaikha. Phiya bo tabuk je chwng duita dolo bibhok tongmale, omo kuno attai biyamo. Omo khe onnai ni biruddhe bachalai thini se hai o. Onnai ni biruddhe bachalai thini se party o clean tongnani bagwi khai thini se o jaga sokpaio. Oro kuno walai le khomota seklai mani kichu kwrwi oro. Hingke abul tabul kok sai tongkha bo, kunphuru CPM bai milnai, kunphuru khe forum khanai. Saimya bini boyes wngwi da kok samani kisa misa wngwi thangkha. Chwngbo bisas khaio, NC Debbarma kaham khe chal thang hwnkhe bini ekto bo sorkari amla tongmani chakri khainai. Prai 60 bosor boyoso bo phaio. Rajnitik bini dolno bahai khe chabwi tonani, bahai khe command rwnani, abo bo siya. Kubui kok. Ang bono gana thango saimano. Bo abo siya. Khoroksa khoroksa kisa monmal ninglai tongkha. Bono bahai khe kwrwngsa khaiyani. Bo abo siya. Are party o no, meeting o no bulaina hinwi hai wngwi tongkha. Achugwi tongnai bo. Atwi president wngmai belai command. President mane command no nangnai. Chwng phuji khai jeng saimano command buktwi wng. Silai gwnang, silai gwnang bahai khe tornani. Tei kaisa swrai swrai wngna muchungmani khe IPFT bodolo je NC Debbarma sobhapoti wngmani ba achukphang wngmani. Abo bo saichung saichung da chongwi nahar ang no sobhapoti wngsinai hinwi. Nahaiya. Norok jotono da chongmani. Dolgoto babe 2009 o bono first chongkha. Chwngno salaio. Ang tabuk nini kogo sa swngmung ma tisao. Na, abo ma sao. Norokni khugo ang tabuk abo hai khe buchikha, bo sayung saichung no bodolni sobhapoti segwi bo rajotwo khlai tongmani hai nini khugo ang buchi mata. Abo ye. 2009 o chwng prothom chonglai phuru General Secretary Rabindra Kishore Debbarma. Harinath Debbarma no prothom chwng president rwnani hinlaimani. Harinath Debbarma tongo aphuru. Harinath Debbarma saka NC no rwsidi bo waisa bono party o bo sorbocho pod rok achuk yakho. Karon bo aphuru INPT president masa wngwi phaima jora. Kubui ghotona kok. Aro rwjak wngwi jolijak phaima jora. Thik da? Harinath Debbarma khula monini bo saka. Chini shraddheyo Harinath Debbarma, NC Debbarma rwdi. Chwng dolno sai chalu rwkha. Aboni pore Aswk, aswk, aswk nang serai serai wngkha, aswk serai wngkha. Aboni pore taisa wng golai kha. Saka, tai ekta term ni bagwi bono tonsidi. Change ta khlai laisidi. Jate party teibo growth wngnani, a party mojbut tongo. Chwng saimano bini koyekta bul wngkho, kintu abo party ni sathe bai kisa ma huilainai. Chwng hai khe wngkho, kintu twrwk twrwk 15 phaikha hwnkhe bini rup change wng thangkha. Yang MBBWS, yang YTA, ayangni phan mankha. 15 nirbachono khai kebono swngya. Ekok babe party saikbai. Bodolni bisingni kokrok abo IPFT bodolni phano wngthung, Tiprasano no nwng a bisingni khurui salaikha hwnkhe jotono Tiprasani lachima singsa. Tabuk aborok salaiyaui kebono yasi surlaiyaui thasingni kogono kok, phasing thwngmung swngmung. Chwng Tripura hasteo chini Tiprasano je thansa khlainai hwnwi tongnairokno tabuk kaiba kaidok bodol, kaiba kaidok lama himwi tonglaio. Abo hai condition o Tiprasano bahai khe thansa khlainai bo kaisa swngmung kotor. Ani swngmung obo nwng bujigra di. Hwnkhe abo hai jagao chwng o kaiba kaidok bahai khe thansa wngwi man. Abo hai khe ekta phuram khajakmani yagulo hasteni lukurok belai khe kha thwijakrok kha bachai phaiphimani. Kintu chwng khnakha tabuk norok je NC bodol, NC no bodolni tikhlainai rok, norok khe o phuram khajakmani chajakya. Tabuk abono swrai swrai lukurok saimanani muchungo. Phuram khajakmani abo chini Tiprasani bagwi kaham da hamya, abo swkang sagra di. Na kaham no abo, hamya wngya, phuram. Too good, ekdom kaham jabo. Thansa mane kaham. Chwngbo naio. Phiya ba bodol tongo Central Executive Committee abo salaina nang ble. Bodolni resolution pass wngna nang ble. Ek ek kok bagwi thang bai khe bo khairiba. Abo bagwi se bodol chajakya. 8 tarik jora phuram tongnai hinwi gusuna khaijak. February 8. Tini April ni bwswng tongha. 9 tarik na ble, takbo gusuna khaijak o. Chwng abono ki norok swbai rwnani muchungjakmani haida? Chwng saka chini resolution o kuno executive committee bai pass wngjakya kho abo. Nangkhe further ta salai khalai di. Kuno osubida kwrwi. Tabuk Tiprasani hamkrai da tor kukjaknai nini bwskango, o resolution da tor chukuknai, bo lamano nwng sainai. 8 tarikni resolution, 8 tarik se swbai rwnai, abono da torjak kuknai, Tiprasani hamkrai bobo torjak kuknai, nwng bobono uttor rwnai. Naidi, party ni Ani swngmung haba na, nwng Tiprasani bak hamkrai da nainai, 8 tarikni resolution da torjak kuknai, haba na, abo sim sadi. Ekok babe kebo hamkrai hini habwi thangmaya. Nini, Ani swngmung nini party si gosiya kongkha, nwng ekok babe baki thangmana bo, abo ekok na tontro ya diba? Tiprasani hamkrai naio hin tongmani kintu ortho kwrwi wng thanai. Ang just Chwng Tiprasani hamkrai naio, salai aku tebo kaham khe bahai khe khlaimani abo se naio. Bo ekok babe thangwi aro bo habwi ni, aro bo habwi ni maya bla bo. Tini uno bai thang kok sainai bo nijini ichha mote. BJP thang kok sainai. Abo wng maya bla bo party o. Ani swngmung swrai swrai wngya kho. Jodi phuram khamani kahamni dige thana hwnkhe party o salai tei kwrak khe ma khlainai. Nijini ichha moto babe party o aptwi choli maya. Nwng tak BJP ekta wngko rwna hwnkha. Tak IPFT ni le sabo sabo aro oko member tong phuramo? Phuramo actually IPFT ni English simi. 11 tarik already NC Debbarma Mebar Kumar Jamatia thangwi phuram khai rwkha. Chwngno 13 tarik nungkha. Ahai hai khe meeting ma thangkha, chwng aphuru rwngkha. Nwng le samno thang phuram khai swngwi. Ahai wngwi ma thangkha, sarbik sate, thik ache. Aswk bai wngya kho 15 tarik taisa achukha. 15 tarik achugwi emon sajakha, jehetu Central Executive Committee o kunu pass khlaijak, kok sajak, jekono party bai kok khlai Central Executive onumodon nango. Onumodon nang pore khlaina nango. Thik ache, nini president ni sonman satte khlaikha. Ang a din a meeting o thangya, phiya ba Ananto nogo achukphuru phungo ang tongo. Ang saka aswng sadi, kunu osubida kwrwi borok, sarbik satte borok chwngno somorthon khaito, IPFT ek mas ni upor swkang hoite bon hwnwi chwng gusuna khaijak. Borok chwngno somorthon khai hwnwi aswng khlai di. Phiya ba aro thang naimale committee already agin si khajak. Aboni pore onek buini tei kaisa party gana kok hamya salai nanga nije nije moide hinwi borok gosi lekha 8 tarik pailai sinai hinwi gosile borok ma thangkha. 8 tarik pore nahakhe taisa achuklai salai bahai bai khe tebo wngkha abo khlaiya hinwi adino gosona wnglaikha. Phiya ba tak poito abo swbai rijak. Ani swngmung tabuk phano sabo sabo IPFT ni wngwi Forum o membership tong, abo se ang saimanna muchungmani. Chini khoroktham tongo, NC Debbarma, Convener. Convener Mebar Kumar Jamatia. A dino 15 tarik Binoy no bo daka. Tei khoroksa. Binoy no. Apatti khlaikha bo omtwi khe lang tongya. Hingkhe bongni tinjon, tinjon jajak soijon. Chini duijon se matro khoroknwi se. Ang boro tei khoroksa adopt khlai. A dino tinjon khlaikha. Tai bagwi to kunu member kwrwi. Sekada. Kintu NC bujugwi tlangkha chwngno chairman wngnai, chwngno wngko wngnai, convener wngnai, kintu aro thangwi naimale joint commander tinjon swnamjak. Tabuk je talsa, talnwi, taltham je Forum khlai samung khlaimani, abo bwswk jora tei norokni bon khlaimani wngthung, kwbangma kwbangma norokni je podokhep yapri naharmanok successful da na phulya Forum ni samungni ulkugo? Naidi, Forum saka simi khajak Forum. Forum ni uchit komse kom onchol level poito khanani. Divisional level khana tongmani committee. Aro kunu committee khajak liya. Umun se tebo kaham bon wngkhumo chini simi wngkai. Poriskar kok. Jani je ichha moto thalaikha borok. Aini piti phano NCT bo ahaini wngkui tlangkha amtwi ya bwle. Aro kaisa committee khana nango. Protikta bibhag committee o. Wng andolonni bahai bahai khe borok nongkhornai, tam tam wngkunai, tam tam manwi nang flag bwswk wngkunai, boja boja kasunai, aro ekta committee nango. Aro kaisa panel committee hai khe khaui abo ekta sokto committee aro nango. Preparatory committee. Abo kichu khajak liya preparatory committee. Aboni bagwi tini Gondasoro bujak laikha, Mono bujak laikha, ani niji gari bo swbaijak baikha. Nini Sabrum bujak laikha, nijeswo simi chini wngkha tongkha khe taisa discipline twi thang kumo. Taibo wngkha khumo. Chini aro a Forum executive committee bai sajak ya khamani bagwi chini loss wngkha birat. Kwbangma oino party ni chini phainai tongwi bondo wng thangya. Tabuk paithak phasing tei kisa swngmungo thanglaisino. Je newspaper o, je newspaper ni issue no twi, je news no twi, a je kok silchamung ba tabuk bodol kaglai phuilai wnglaimani. Chwng nugwi mankha chini mokol baino, a newspaper o teibo sai swkangno yaksi bodolni MLA, minister, kwbangma bodolni, kwbangma officer ni, kwbangma IPS officer ni against o swijak. Kunu tei bodolo kaglai phuilai wnglaimani aswk nuklaiya. Kintu sudhumatro Tiprasani khorang tisanai o IPFT bodolo simi abo hai khe kaglai phuilai wngmani karon tamo? Chwng CPM bo nukjak, CPM bo kora bongni wngo tongo discipline. Onek kora tongo. Onek no party bo tongo. Chini kok khe omo se chwng swmai tanglaijak, kubui lama thalainai, clean khe thalainai, jotono mili kok salai himlainai. Nwng le tangwi le uro o mainhani case khailiya ba tamo karon? Chwng suda BJP ni case simi ya, chwng alka jagani bo khobor mankha bwle. Chini bwkhao tei dukho nangkha bwle, party ni president judumi nwng tlang tongkhai, nwng jati no bai khe sogwi rinai. Maya. A leader clean wngna nangnai, kubui wngna nangnai a leader, abo sara ni jati no mukto khai maya. Nini top level tongnai se hai wng tongkhai bini tam sinai, a jaga sogwi yangnai. Chwng aswk sablo bono manhani case khaidi, abo nwng ko khaidi. Nangkhai NC Debbarma no double promotion rwi Mahatma Gandhi hai khe chwng khlai no. Tabo abo hai no norok khlai man kamo. Chini hasteni Tiprasani sinai nuknai rokni kaisa no views ba kaisa no ekta bwkhao kha nangjakmani. Tabuk NC bo norokni bodolni kaisa part no. Ba achuk phang wngthung, achuk phangya phano wngthung. Part. Bono ang yasi surwi, ba bono ang kosok hwnwi hwnwi, ani yasi kakmuk sano kosok hwn kang, ani bwsak bo kosok wngo. Hwnkhe lukurokni obo haino kaisa views, tangwi nijini khamno nijino tamlaiwi bodol obo hai khe piring poroi wnglaikha, saboni lab wngkha. Tabuk nono le swngna muchungo, tabuk je NC no obo hai khe yasi surwi, bono bodolni tikhlai rohormani abo khe norokni positive point da wngkha ba Tiprasani bagwi bwswk hamkrai wngkha? Naidi ang thaijing saka. Dula jodi a kosok tongkhe mwnam thangbainai. A dula no tai phali maliya. Ang saya a kosokno ta khibidi, kintu press meet khaiwi lukurokno kham tamo, kham to kebo nogo doga berep tamya. Kham aphuru no tamo lukurokno khwnarwnani bagwi. A kosokno khibimani kwbangma lama tongo. Sinai nuknai rokni obono kaisa lama phunukmani kwbangma lama tongo. Ang saliya tamo tamo lama, nini thani bo rajnitik ekta knowledge tongo, aswk bosorni. A lama no norok, a lama naharyawi bodolni kaham wngkhamu, Tiprasani kaham wngkhamu. Abo hai khe lukurokni ekta kha hamya wngjakmani, aborokno norok bai khe phirokmung rwnai. Ara lamao khaina naikhe, omo ekdin ni kok ye. Tei swkangni kok. 7 tarik potrika nohoka February, 23 tarik jora onek khlai laikha. Ek mas ni upor. Bo lama twi thangkhe bahai wngkono ang thaichim saka. Raisor Debbarma onek mona naikha abo. Minimize khlai bisingo dang kuing kuing phano abo damage control bahai khainani. Bo patta sariya dem care se. Dem care se khai tongo. Ano kichu khaimi ano wngkuya. Ahi able. Party ni gothon tontro se asol. Bo niji niji no mone khe ja ang se ani yago se pura power wngmaya. President executive committee ni siddhanto ni upore se bo wngkor nai. Sil mohor rwnai bo niji bektigoto khaimi abo. Bini le tamo aswk osubida wngkha bo man hani kor case khaimani. Nini pura aswk agat rwkha. Tam khaiya. Aboni karon tamo? Bo wngkuna nangma bwle? Aboni bagwi party no kaham khe tlangna bagwi poddoti mana kha upai kwrwi. Jekunu party o hai wngo. Jekunu kubui roni party ni sorbocho pod ni wngwi kunu ekta karina hwnkha khe press conference khe bono jonotano ma sao hai khe mangkukha. Nwng bising simi sai ton bai ba. Ani jonta to sai mana nangna bwle. Amtwi ni bagwi bono ma karikha. A chaya no je support khainai bo chaya ta. Abo thik ya abo. Ang thajim sabula ni ben Jogboting kari phuru ki ni TYF kormachari rok phai dang phaiba halla gula khai taisa hai nang ba maya bla bo. Gothon tontro se kok sanai abo. Bini executive committee se kok sanai. Jesek bang khai tong di borok. Mul party IPFT ei je Ogor Debbarma ni tabo vice president, acting president netritwe cholimani omono lama kaham tlang tang, omo bade tai maliya. Karon bongaro leader kwrwi tai. Paijak se bongaro. NC Debbarma ni bul khaimano gosi de. Chini kuno apoti kwrwi, chwng kwrwngsa tabuk phano wnglaima. Chwng kebno dus riya kha bwle. NC bade kebno dus riya kha chwng. NC ni chaya ni bagwi ahai wngkha. Sikada. NC ni onek chaya tongo. Wng rang ni bade ya. Songothono chalok tini onek chaya tongo bini. Chwng abo beng huilai tongo, huilai tongo, huilai tongo. Simna swbai rwkha nijini ichha moto. 99% saka simna sodor uttoron ta swbai di. Mani ya bini ekok, ektontro. Ei je wngko swbai rwkha Telemura no. Onek wngko rwya Telemura taisa mili rwkha. Abo badi bo kwma bo tongo, abo chwng sana muchung ya party ni kok. Chwng omo major guilty wngmani pore se bono mankhai omo. Wngya khe chwng khaiya. NC bade chwng sabono boiskar khaikha ba. Na Mebar Kumar Jamatia no khaikha. Na oino leader no khaikha. Chwng to kebono dus nuhya bwle tai. Mebar Kumar Jamatia jodi no chaya kwrwi norokni mokol bwskango abo hai kerongno swbaimani, bodolno swbaimani chaya kwrwi hwnkha khe, Mebar Jamatia tabuk kokni kok bo mokol bwskango bodolni aswk phang chaya lama khlai tongmani bo tamo thaisa phano kok saya, bo to tabuk phano NC Debbarma no belai khe sorbo sommoto rwi support khai tong bini samungno. Tabuk Mebar Kumar Jamatia ni bo action najaknai. Bo chaya no support khai tongo. Bo chaya no support khai tongo. Songbidhano power rwjakya, bini kok bai meeting nungwi tongkha. Chwng tabuk khainai. Gothon twrwk twrwk khai tongo. Chwng borok hai 8 jon, 7 jon hai khaiya. Puila je mul obhijukto bono se khaio. Chini right da hai se. Ang sadharon ekta nagarik wngwi ekta swngmung achainai no swabik. Bono bo kosok, bono bo yathek khora, bono bo mokol kana, bono bo guja hinwi bebak bodolni tikhli rwkha. Sabo bai le Tipraland sannai norok? Chwng to kemno kari ko khoroksa se kari bwle, chaya no. Mebar no karinani kok. Na, kari nang ko bini upor be action najaknai ta, jodi a chaya no logi ri khe sikong logi tongkhe bo sikong ya diba? Ha? Bo sikong man samil bwle. Chwng romnai Mebar no bo. Chwng romnai ta bono bo, nwng bai khe wngo bono logi ri tong. Bo se Tabuk Mebar simi logi riya. 25 tarikh ni meeting o borok ni general meeting o nukha. Aro to MCC maximum kwbangma members rok. Aro to chwrai rok bisi phai sub division ni kwbangma members rok bono support khaimani. Bo bebak no se bodol ni ma tikhlaiya no. Chwng tang karina babo. Abo ta haino jotono NC no support khlai wngko nungwi tubui khlai ri phaikya. Hingke bo chini meeting o ta puja phainai no kari de ta bro. Chwng to apti kari ya ble. Bul bekhare NC twi phaikya. Bul bujugi aro halla khlai rika. Abong dus ya ble. Abo NC ni se dus ble. NC ni a huijak wngkha tamo chaya kam no huina bagwi se bo khaimani abo. Abo bagwi se bo tubula apti khlaiye. Gothon tontro swijak bula apti khe borok dol dol tubui 10 jona, 12 jona, 7 jona hai khe karinai maya bla bo. Abo pura puri jonota khe nukya je jara rajniti khainai obiggo neta rok bebak nugwi tongo borok. Amtwi khe system kwrwi party o. Tabuk chwng tangwi o swngmung rok ba kok rok ma salai hwnkha khe lukurok kwbangma kami amchai kok khwnai tongo. Tei borok swrai swrai wngthung, kubui no sinithung, sabo kaham bono sinithung, chini khorangni naharmung obono. Tabuk bo hai kheno kaisa kami amchaio tei kaisa kok silchamung lukurok salai tongo. Salsa salnwini bisingo chwng social media rogo bo abo hai khe post khlaima rok nukha. Kisa swk lukurokno. Je Rajesh sir ba norok tabuk yaksi bodolni thani, chokranto, yaksi bodolni chokranto khlaijagwi rang puisa manwi se IPFT bodolno swbainani. Sabi ekta IPFT kasai phaima jora kebo ni mokolo nangwi manno. Yaksi bodol simi ya tei kaisa bodolni thani bo abono bahai khe borokno swbai man ekta chokranto khai mano. Hwnkhe norokni uporo public tak obo hai khe yasi surwi tongo. Buini bodolni thani rang puisa naharwi norok khlai tongo. Abo hai condition o Tipraland ni sanmung chwng tisanai, norokno Tipraland sanwi rwnai hwnwi norokni bwskangni lamarok bwswk jora tei norok supungwi manno, bo hai khe nwng uttor rwnai. Naidi, 23 tarik pore chwng field o thangya kho. Chini group satjon karijaknai rok ta. Aboni bade bo tongo. Tabuk ang thangya sini swkang no saka, lukurok, public rok tabuk norok no bo hai khe yasi surwi tongo, norokni bwskangni podokhep tamo wngnai? Nokni madhyome tabuk khana kak. Khub dukhojonok abo. Budu Debbarma, Raisor Debbarma song group kebni sini bikha khaiya. Jatino phalna bagwi kebo nahaya, chwng teibo miya Takarjala meeting khanai khe Raisor Debbarma naki borok rang nahari gari paikha. Facebook o chwng ang bumung saliya sabo post khai, sadharon public, abo kok silchamung tongmani, tabuk bo hai rang crisis jorao central government 500,000 rang swbai rwkha. Choitro mas kwbangma crisis o tongwi tongo. Ekta swngmung achaio. Bahai khe paikha gari. Ang poriskar Raisor bahai khe gari pai ang sai mano. 1.5 lokho taka bank o joma rwi bihik ni agreement khlai bo gari nao. Ang sai mano. Bihik ekjon wngkoni college ni assistant lecturer. Mankha. Chakri khai tongo tabuk. Wngkha ta. Chakri khai tongo. Bwswk bosor dhore khlai tong? Abo srai srai khe kisa sakha chanai. Na tak bisi baluk ya kho, bwswk koi mas wng abo lang sai miya. Talsa, talsa tanai yo mankha ta. Talsa phano kha, talni phano kha ta. Bini nijiswo wngko tongo. Pension mano MLA ni 18,700 taka mano. Bini bupha bo tongo, bihik wngko, Raisor Debbarma gari khungsa su paimaliya. Bini gari kwcham phalka, paimaliya. Social media o chwng nukha kintu 17 lakh, 17 lakh ni bo Toyota gari gift mankha. Toyota ya abo. A gari. A Maruti ni singko. Total bina gari, gari ni dam 8 lokho bwswk bo. Abo hudda mitha bibranti khlai tongo bo Raisor songno. Bibranti. Abo pore khana ka Ogor Debbarma gari paio. Ogor Debbarma tamo khe gari pai. Bo paiya bwsla paio. Bwsla tamo khe business khaio. Prai 73 ta school o, CBSE ni school o boi supply rwo. Tribal bising bono ek sara Tripura o buini bwsani yakni segwi bo boi supply rwo. CBSE 73 ta school o supply rwo. Abo pore bihik assistant lecturer ni wngko o university o. Ogor Debbarma bahamjwk doctor, bwsla doctor, bihik chakri khai tongo, bo gari khungsa paimaliya. Abswk bibranto sorok mani abo, sabo sorok abo jati bai kaham diba abo? Kaham da abo? Abo thik ya abo. Phai nai phai tu. Bini income bwswk tong, bwtwi wngko tong. Ang hoito paimiya, ang Budu Debbarma ani income kwrwi. Jara paimani le nwng atwi tang yasi surba. Thangnai le ogo Debbarma sabo kamai khaiya tong. Bo pension mano. Bokno ahing khali borok kwrwi le masa bono. Super specialist Tripura rajyo khoroksa bwsla. Tripura rajyo wansa bo kwrwi khe super specialist doctor. Bahamjwk doctor. Tei masa bahamjwk university ni assistant lecturer. Bo ki ekta gari painai khomota kwrwi kha. 73ta school o boi supply khai tongo. Delhi hoito ang Delhi thango phaio ang nugui tongo. Paimiya amtwi khe bibranto khlai bodnam khlaimani. Mun to jati, jatino ses khainai digi thang tongo bo. Tabuk abo hai patimung yagulo kok silchamung, kok phirok laimung. Tabuk IPFT khe bailai male baksa khe sao BJP, baksa khe CPM. Nini motamot le tamo? Aro BJP ni yak tong na CPM de yak tong? Omo kuno party bai maya, oro kuno BJP ni bo yak kwrwi, CPM bo yak kwrwi. Mo party o khoroksa dusi khaikhe bono norkha. Tabuk to dui bak wngjak bwle. Dusi khaimani phaisingo parao sikok masano bukhang kha, sikok dige bacha bai khe a sikok romnai bini chai wng thangkha. Adi thang tongkha bwle mo. Kintu kubui, kubui to salsa nukjaknai. Kubui kebono map khaiya. Je kubui hoito bo lernai kisa. Kubuini joy wngnai. Sotyame joyate. Kubui. Tripuraland chwng bisik tam bising bagwi tubunani bagwi khaimiya. Je manya sa khai thanani. NC Debbarma ni je Tabuk srai srai khe sadi lukurokno. Lukurok tabuk norokni belai khe nangkukmani jora, jehetu media ba ekta channel tei norok kok sai tongo sorasori lukurok bai. Lukurok saimanani muchungo Tipraland, Tiprasa rok mada manno manya. Abo ki sombhob da Tipraland mannani chwng Tripura hai bhugolik obosthano tongwi? Na abo lukurokno thokokma da? Thokokma simi da? Srai srai khe ang saimanna muchungo. Tipraland manani sombhob. Osombhob bolte kichu kwrwi. Osombhob shobdo kichu kwrwi. Napoleon dictionary to no impossible word kichu kwrwi. Mannai gothon tontro tongo mo. Are Telangana mankhai nini jodi Jharkhand mankhe chwng tam mai wngna ba? Telangana bai jodi tak chini Tripura hasteno suna hwnkha hwnkhe, a kogono kintu public no norok Tipraland sannai rok tabuk bo thokogwi ton khoni ang sannai bwskang bwskang. Tripura, Telangana bai Tripura ni bhugolik obosthan belai phellaio. Kok sama se Telangana bai Telangana jodi mankhai chwng tam manya. Bhugolik obostha nwng mun sannai je chini khondo bikhondo. Haiya da. Nwng Pondicherry thangnai la? Koita khondo tong boni? Charta khondo tong Pondicherry bo. Map tong ang phunuk ri mano. Nwng Kerala tongo, Tamil Nadu o tongo. A Pondicherry bai a Tamil Nadu ni Karaikal onek hachal. Yonam onek hachal, ha bai ha nanglaiya. Boro aro sason khai tongyo. Chwng tangwi mayang na ba? Goa chinse chikon, bo jodi state mani mankha chini char bak khai mamle, tam mayang na ba? Anlan bongso se paina nai tongkha, songbidhan tongo. Je jati rok boni bongso no rokhani bagwi, hano rokhani bagwi, bhasha culture rokhani bagwi jodi nangkha khe separate state sani borok bachina odhikar tongo. Chwng tam mayang na? Tikhlainai chwngno Tipraland no. Tam mayang na ba? Bwkha durbol wngna kok kwrwi. Tipraland salsa phainai. Wngya khe Tipraland nai khe nwng paithani o Tipraland jani. Nini ha yakung tola tai tongliya. Tipraland no manna kwrwi tei tamo tamo Tipraland no karwi tabuk hakotorni hapang phan norok no ekta asa rwkha ta. Tipraland rimaya chwng alka ri mano. Bo bhai, bo bhai tei manthai rok norok ni bagwi kaham kwrwi. Chwng kunu wngya tabuk jora tei Tipraland bade chwng Tipraland bade norok no saka. ADC more power rwnai, direct funding rwnai, Sixth Schedule ni bebak manthai sokthai tongmani rwnai. Norok khe abo naiya chwng Tipraland nango hwnwi de phirok phainai. Borok rwnani rwi tongtho, chini last naharmung to Tipraland ble, chini apotti kwrwi. Agree wngwi no rwnai. Je Tripura hasteo Tiprasa ni bagwi samung khlai tei khorang tisanai borok no no agree wngwi rwnai. Norok nas naiya nangya hwnkhe to buino no jor jobordosti rwnani kunu dorkar kwrwi. Chini apotti kwrwi bo odi khomota da rwi tong tamo tong. Abo mannai, kintu chini last nahamale Tipraland ble. Tipraland se thagini chini andolon. Chini kunu apotti kwrwi tabuk ni tamo state council da rwi tong, koda rwi tong, kunu apotti kwrwi chini. Rwthu. Phiyaba chini asol last sanmung le Tipraland se. Abo kwrwi khe ang Tiprasa basi. Tabuk je bodol Tipraland rwnai hwnwi sannai, bo bai no norok alliance wngnani tiyar da tong? Chwng bai jodi Tipraland rwnai hinwi gosikha hwnkhe, agreement khai jodi pura puri rwsinai hwnkhe, chwng tamo agreement? Tini Tipraland gosona khai di je party chwng a party se beng thangbainai. Gosona khai di tini Tipraland. IPFT tongya BJP wng thanai, Congress wng thanai. Abo hai kuno haste da nwng udahoron phunugwi manno je election wngya sini swkangno nwng bai agreement wngwi election ni swkangno Tipraland ri rwmani chini Tripura ni laibuma bo, ha kotor ni laibuma bo. Na nang example rwma se. Example no sai tong abo hai kuno udahoron da tong kuno haste o Hakotor hapangni chongmari phano wngthung ba Bidhan Sabha phano wngthung, chongmarini swkang puila agreement no ri rwjakmani, hoito rwnai hwnwi mano sorkar phaimani yagulo. Na, agreement khe aptwi nwngnai, chwng mwswk masni bising mwswk boson. Nano kuno bodol rwi manya. Nini kokni mote hwnkhe chwng oboni busibo, kuno bodol abo khe sombhob ya, bo sorkaro phaina nangnai. Sorkaro phaimani yagulo se bo bill tubunai, nono Tripura no state party, state separate state rwnai. Abo hai khe nwngnai bwle. Kintu advance bahai khe rwi mannai, logi logi no nwng rwi mankha khe party yakrwi se nwng thana hinwi sao. Bahai khe sombhob wngnai. Na tabuk government, central government jehetu BJP. State government onno party. Bo rwi manya sao. Sikada. Rwi manya khe chini andolon cholni ta. Tei kuno bodol rwnai hinwi abo phaikha ta, bo bai alliance wngnai da? Na, abo wngmaya tabuk, je rwi manai bo bai alliance wngnai. Do. Rwnai hinwi jingko khangkai rwi mane. Ang tabuk CPM nono Tipraland rwna ang baki alliance wngwi mana ba. Delhi o le bini tam tong ba, bini bwswk power tong bo rwi mana ne. Chwng to CPM biruddhe se andolon khai IPFT kasamani. Sikada, bini thing khomota kwrwi, central government je wngkha tong bon rwi manai. Abo to kebo rwi maya. Nwng tabuk Congress man sao no, ang le bahai khe bo bai alliance wngna ba. Wngmaya. BJP bo tabuk rwi maya khe wngya bo bai. Alliance wngna nangya Tipraland tubunani. Telangana alliance wng manya. Nini o wngkorok tamchwng Chhattisgarh alliance wng manmaya abo. Andolon ni pore se mano bo. Tabuk nini wansukma o bo hai dharana tong. Bwswk bosor nangno alliance khailiya ta kebo bai. 10 bosor, 20 bosor, 30 bosor, 50 bosor, bwswk bosor pore chwng Tipraland manno. Chini choba bai simi sak sakni Tiprasa rwng choba. Chwng ba nahama bisi nangla khabla Tipraland. Aswk dwgliya. 20 bosor. Chini onek line kaham khna tabuk. Ang line kahamni, kaham da kaham ya sanna ya. Jora bwswkno 50 bosor. Chwng abo saimaya bwswk bosor nangno. Norok andolon khlai tongo, abo saimanani dorkar. Chini naharmung bisi nanglak. 4-5 bosorni bisingo ekta jaga sokpai nai. 4-5 bosorni bisingo. Mane, hakotor hapango BJP change wngmani pore. BJP to rwna gosiliya. Change wngmani pore ya, BJP tongtwtwino wngnani sombhabona tongo. Phiyaba andolonni upore nirbhor khai abo. Ebong oroni chap, kendro chap khlaimani. Chini asol gotona, historical background tabuk buptwi choli tong, abo bong mokol bwskang bwskango nukmani pore borok bo ma gosio. Tabuk gosikha kisa kisa. Tripura rajyo mo wanjani rajyo hinwi tong borok agi. Mo Tiprasani rajyo hinwi borok sai simiya. Mukhyamantri buimang se wng tong kha wansarok ma. Nini Tiprasani mukhyamantri se kwrwi. A Delhi tongnai rok ba nini Andhra tongnai bo wansani state se hinwi tongo. Tabuk se Tipraland hinwi sani saiman bwle borok tabuk. Tabuk teibo saimankha. Aro officer rok bo saimankha. Chwng oroni photo cinema hai khe phunugwi tlangwi thangkha. Chini memorandum 250 MP no chwng bakkha. Ampore chwng montri nok aro habwi tongo. Andolon thik thak babe wngkha bisi nanglakha. Tipraland jodi tai 20 bosor jodi chwng nasina hwnkha chwng kwmai thanai. Aswk nasing maya. 20 bosor chwng sogwi riya abo. 20 bosor wngkha oro beng pung thangmani Bangladesh ni phaiwi. Aswk nasing hwnkhe pas paikha wngna abo Tipraland manwi bo tong maya bo tongo. ADC beng se hap thangwi china phuru. Nwng sabo Tipraland man hinwi tam khaisinai. Tabuk Jharkhand boni 45% Jharkhand rok. Baki 55 alka se. Chini aro teibo wng thanai. Tabuk 18% wng thangkha ADC elaka. Tai 20 bosor ba chwng 50% tongla khablai. Je hari habwi tongo. Paithak phasingo thanglai sino paithak kaisa saimana muchungmani ekdom jora chini yago kisawi phaikha. Tabuk obo hai rajnitik thwngkwrwng tongmungo, officially tabuk khorok dok khorok sini no bodol, IPFT bodol ni tikhlai jakha. Aro khorok dok ni bwskang yapri tamo wngnai, party kwtal khanai na IPFT no borok no kerongo manthai tongmani hai khe norok kuto thangwi a IPFT bumung no norok segwi na phenai. Are khorok dok ya bwla ro norok bujima se bul. Wng khorokdok bo mul IPFT ni borok se bo karijakya, kari maya NC Debbarma. Bini khomota se kwrwi kha tabuk IPFT ni. Bo ahaino kisa misa rwi ahaino khai tongo. Kichu kwrwi bini thini power. Gothon tontro poriskar. NC Debbarma sadharon IPFT ni kormi tabuk. Jehetu norokni bodol hoite 25 tarik je NC Debbarma ni press meet ni yagulo, meeting ni yagulo norokni bodol ni kunu saklaimung chini thani tabuk obo hai kunu press release kwrwi kho norok. Are chwng taino saklaina ba, bo to kobor hai cheng chang tong hable. Chwng taino saklaina bo hai dengna ba. Sat jona, 10 jona karina chwng aptwi ya ble. Chwng bo hai aswk kacha rajniti ya ble. Chini bo 20 bosor wng thangkha, sara Bharat borso guri phaija. Chini oro brand gwnang kwbangma tongo. Aro NC saichung chutai keb kwrwi. Tabuk obo hai condition o lukurokno, hasteni siklarokno, siklirokno, nini Tiprasa sinai nuknairokno ba samung tangchanai sebok khlainairok bo hai kok kwchanani muchungnai chini khorangni bisingtwi. Ang nong khorang bisingtwi mung sana naio. Wng sat jono karijak hwnmani abo gothon tontro kwrwi kari maya. Omorok se asol IPFT songchanairok. Suru hoite mul IPFT ni group group se. Norok bibranto tangdi. IPFT dui bak ba kaklai notun dol khaiya nai hwnmani abo bul. IPFT kwrwngsa no wngnai. Hoito NC Debbarma bo bini chayano huina bagwi onyota bai bokta guri tong, pagri tongkha. Abono bahai khe huinani bahai jate nongkhorya twi. Abo khai tongmani abo salsa nukjaknai. Kubui bon jitinai. Jara soitani khai tongnai bo salsa harinai. Omo fajlami, jati fajlami khaimani thik ya abo. Jatino kaham lama tlangnani abo chesta khai tong. Jara bini logi tabuk baksa haino saimaya him tongnairok, borokno ang sana muchungo. Gothon tontroni mutabik, umti khe tei kaisa party ni tei kaisa dolno hai khe kari maya, tei kaisa group no. Nipin Chakraborty kari phuru khe phaiya amtwi. O BJP ni Mohanto no kari phuru khe phaiya. Club ni songo, club ni bongani bylaw se je mote ma chole gothon tontro mote. Ani party ni gothon tontro mote mu chole nei party, party raknai, discipline phainai, okora rok bo sonman manai. Ang kha khaio, IPFT ni wng Tipraland nahamung, aroni hoite kebo sorok thangya, jara soroknai, baksa baksa State Council, State Council mano hwnwi wnglai tongo. State Council ni asol kagoj draft khainai NC Debbarma, chwng bebak sai mano. NC Debbarma Rama Podo twma poto bai achugwi draft khaio chwng sai mano. Boso oino pothai tlangna nai tongo. Asol founder rok 1 inchi loriya. Mono salsa joi wngnai. Ang asa khaio ani takhuk bukhurok norok bibranto tangdi. IPFT ni naharmungni a lama hoite jara pheri thanai. Bola oino laga thangsinai. Chwng pheriya. Statehood chini asol dabi. Alada rajyo asol dabi, a alada rajyo no tongnai. Time to time kendro sorkar bai chwng tabuk salai tongo. Bahai khe kiya dakti khe mono chini Tipraland no rwnani bagwi chwng borokno chap sisti khai tongo, request khai tongo. India government bo kisa kisa tabuk nahaka. NC ba bo kunu minister bo tak malaiya kho. Na swarashtra montri malai kha, na social justice malai kha, borok simi achugwi tongo. Delhi o thangya, Delhi o je bwskango je chini thang phaima thangya bo, borok simi achugwi tongo. Apti bengya. Leader bono hwnjago. Bo Delhi malai sunai, kotor kotor minister bai bo wngkha ma khlainai, talking ma khainai, sara Tripura rajyo guri songothono changa ma khlainai. Bo ba Agartala o simi achuk tong le, tabuk sai kisa misa tabuk wngkolai thang tongo. Bor thang abo koi din, chwng se songothon khainai sai mano. Ani sara Tripura rajyo lama biyang tong, bor twisa tong chwng sai mano. Chwng sai mano se bo sai miya. Bo jesephano tabuk kisa songkokno twi wngwi tongdi. Abo salsa bujinai, wng siklarok bujinai. Bujiya wng lak, aro bo sikito chwrairok kwbangma tongo. Borok twrwk twrwk bujinai, IPFT ni main stream o jara himnai bong logi phainai. Abo sani kwcham. Hakhe belai belai khe hambai, nini jora kaham, nini belai nangkukmani jora chwngno rwmani bagwi. Obo hai kheno chini khorang nai tongnai joto takhuk tei bukhuk song norok khna khna. IPFT bodolni agini kwcham bodolni tikhlai rohorjaknai borom gwnang Budu Kumar Debbarma. Obo hai kheno bini khuktwi je khorang wngya khe ba je kok kwcharmungrokno khwnai mankha na, borokni yago se tabuk IPFT bodol tongo hwnwi. Abo jorano kok sanai, hai phano norokno thani joto lukurokni thani chini khorangni bwkhaktwi obono koimung. Chwng chini soi kubui yaprino pherya tei chwng sabo kaham, sabo hamya, abono srai srai phunuk rwnani no chini khorangni naharmung. Obo hai kheno bwskangni jora rogo bo chwng hasteni kwbangma thwngkwrwng adongrok bai achuknai, borokni samung tamo, borokni muchungmung tamo, wngya khe borokni bwskangni yapri bobo hai khe sejaknai, bobo hai khe borok samung khainai, aborokno norokni bwskango srai srai tubunani no chini samung eba chini naharmung. Obo hai kheno bwskangni kok salai pandao haino hai datino malainani kok rwui tinini kok salai panda ahjat tino mwthak laisina. Jotono hambai. Belai hambai. Tipraland saboni bagwi, IPFT tini saboni yago? Hasukni thwngkwrwng boro thangwi sogwinai? Saboba phemloknai eba saboba dophani samung khlainai? Swngmung tei phirokmungni bisingo tamo tong kok silchamung? Jotono srai srai khe nuknai chini khorangni kok salai pandani bisingtwi hasteni joto lukurok. Gonotantrik odhikar to borokni tongo andolon khainani, kintu je andolon borokni kuno sartho rokha khaimaya ba khainani uansukhe andolon wngya. Tripura rajyo o ancholik dol swbai thani kintu chwng CPM ni yak nukha se. Agi bo TUJS no borok swbai kha THPP khlai Debrata Koloi, Biswa Debbarma ni netritwe, Nripen Chakraborty mukhyamantri, aphuru bo ancholik dol no swbai kha. Double standard, দিল্লিতে একটা কথা বলছেন, আমাদের রাজ্যে একটা কথা বলছেন। বনধ ডাকা যে কোনো দলের এটা গণতান্ত্রিক অধিকার। The CPM party did not respect the democratic system of movement. Buka banogwi rajniti khainai mani abo borok buji mankha. It is definitely not going to work for both tribal and non-tribal in Tripura. Tabuk norokni obo obhiggota bo bwswk jora tei norok obo o je pojano hilik hwnwi nukhor je chini hachugo dol tham agi bakjagwi tongmani abo CPM sorkarni bagwi yaksi bodolni bagwi belai khe kaham vote bakjagwi tongo. Tabuk a vote eklogi thangkha hwnkha khe abono swngni CPM ni thani bwswk jora tei probab phaino nwng bo bahai bektigoto uansuk? Khub boro bisi probab khlainani kono sujog kwrwi. Karon borok tamni bagwi thansa wnglai, tamni bagwi kaklai borok bo wngya sa. Ei je chwng oro tinta regional party miliwi je forum khawi je andolon khaimani, borok mone khaio agami Bidhan Sabha nirbachon, parliamentary nirbachon, kiba ADC nirbachon o bo ek wng tongkha khai Bamfront ni pokhe bipod. Ar borok thansa wnglaimani tamo? Kaisa hwno Tipraland, kaisa hwno Inner Line, kaisa hwno jekhane phano thangwi mankhai chakhai MLA mankha se pass paikha. Borok bukhuk bai jese bono borok forum kha bono chwng kiriya. Chini kuno wngna kwrwi 2018 o chwng ahaino ahai khomota phainai ostom Bamfront sorkar wngnai. Abo bongni bukhukni kok, bwkhani kok ya. Bodolni resolution pass wngna nang ble, ek ek kok bagwi thang bai khe bo khairiba. Abo bagwi se bodol chajakya. Tabuk Tiprasani hamkrai da tor kukjaknai nini bwskango, o resolution da tor chukuknai, bo lamano nwng sainai? Naidi, party ni Ani swngmung haba na, nwng Tiprasani bak hamkrai da nainai, 8 tarikni resolution da torjakuknai. Haba na, abo sim sadi. Ekok babe kebo hamkrai hini habwi thangmaya. Nini, ani swngmung nini party si gosiya kongkha, nwng ekok babe bai khe thangmana bo, abo eknayoktontro ya diba? Tiprasani hamkrai naio hin tongmani kintu ortho kwrwi wng thanai. Ang just Chwng Tiprasani hamkrai naio, salai aku tebo kaham khe bai khe khlaimani abo se naio. Bo ekok babe thangwi aro bo habwi ni, aro bo habwi ni maya bla bo. Ranjit, ang camera nai ma sao chini Tripura ni borok rok. Forum jodi shoktisali wngkhai chini jati thansa wngo, rago, chini jati ni manthai chwng taratari mannai. Correct? Forum bai thangkhai chini jati ni shokti kom wng thango, chwng chini dabi no manglak hai. Forum birodi sabo budu song. Forum no swbaile chini jat ni lab wngnai de bai. So, je forum birodi IPFT, bono forum kwrwi khe hinwi sao hai se. So, je forum birodi shokti bai chwngbo kwrwi. INPT ebong NCD party, chwng NC Debbarma ni pokkhe tongo, karon borok forum ni pokkhe hai se. Forum bisingtwi se chwng chini jatini manthai soktaino chwng tikhlai tubnai hai se. Budusong jehetu forum birodhi, borok Tripuran borokno bujok thung je 14-15 lakh Tiprasano bak tham, bak bwrwi, bak dok khaiwi bahai khe borok Tiprasani dabi tikhlai tunai, borokno bujok di hinsa de hai se studio aswk.